7 allontanati dalla linea gialla. Via Santa Lucia e in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.